ano kwbangma borokno comment khaikhe nung saimia ko amo job ni bari o je tabuk chakri tlangjak honoi ba je job mano 120 129 sing kunu saimia ko baksa sao 120 jona mankha baksa sao 130 jona mankha baksa sao 99 jona mankha honoi phia taksuk phonto je em cm kunpan slamje ko je tddc hapang mamani yagulo 27 tarik o kok rijak afuru joto ঠিক থাক মাইনাই সালামজাংনাই আমনি পরেছে যে চিনি দিশিও তামো চিন্তি পড়াশোনা যে বরনি বুট নামানি কাইসা রেজাল্ট বড় কাইসার নাংনাই বলা হেডা যে মুংসো সামুং তর নাংনাই গামনি পরেছে বড় সামুং রিনাই তামনি বাগै চিন্তির পরাও কাহাম তিরিনাই তিয়া afurse kaisa clearly bungni kok nai sing tangmo nungmani je job manu hnei ba joto borno kok awai ingjak amo belekhinya wanama sisa tamni hingkai kaisa kunu interview na jagya ba kaisa kunu notification ko gya direct mo haike khogoi samuno khalemani judino mo kok kubui engkhang gaiba जों लामा अन्य मानाय तुक्लानि तामनि गाय म लामा अनेक सित्रा माकै खबै सामुं खायमानि गाय जुदनो कुबुइ खाय जों मा नासिंलानिया म 27 तारिख जरा जुदनो वानसंना दियो म कक कुबुइ खांखाय ता बाक्सा बरक जब खाय तंखा अफिसो थां तंखा pw dio ba बाक्सा बजागार अफिसो अनेक बरंग चाकरि मानै जब खायना बागैसे थांगै तंबाय hera gai baksa media rok tongo jefur phatcha samung ko apron thangai borok interview nai shu ba sungui phayu ningkina job man hnei amra haike pano naja khamo judino mang khangkai do am gai sung wansung nai nyango kemni sung ni sobunu yakho je thangai bo borok chakri man oro thangai kogrok sungui mani ngai singom tabo onek no confuse nangnai jak judino ungphan mano ba manphan thangmano je 120 jona chakri manphan thangmano gai amo sung kaisa 27 tarik pore saiman ayei mawan suklai thai jesin tirpura sarok tamni gai agi election skang do borok onek kafrai onek chesta khai para kawi kami kawi but chalai mani gai je but chanei je borok keplaing thamani yagulo jingai cinti parasarong no thokika ba cinti parasarong no onek sia slamka je mohikei candidate rongni ba je mla smla rongni jaji gusti rok simi da job manani otiya heda gabang pora ganang cinti parasarok onek no bekar kalajak tongo ba samung maya private samung khaima tong sorkari ni samung maya engkai amno kaisa interview tui amo jotono samung khlai nango eban chung amno nuglia je takok awai eng thani chung joto nasinglai na 27 tarik dora kunphan kaisa clear eng homo kaisa notice na fake da engkha na kubujang kha amo chung kaham kai kebo saimalaya ko na kebo candidate ni ti khukti ko kha na buba garanti khu kha gaitai chini david murasing bobo kaisa boni comment reply rijak tamhne reply rikhamba sungjutuno nailai thai oro naji je david murasing tamo seikya edisio tabukbo hapang kerikhu kebo barja nayakho code of conduct phayako 27 tarik sis sumai tangnai 27 tarik o sumai tangnai borok oro slamnai borok nini yagulo si em cm barja naharma yagulo sedi hapang ungnai kisa siawai kongno sake kubuni do pharok tibra sarungno butwa hnei manainai kayamno sung asukokno awai khlaya heda asukokno awai khlaya wai sung nasingnai 27 tarik jora sung amno nasinglaiनो 27 tarik jora kogno asuk awai khaye ba sini je buagrano asuk lasimung relaya pho je phuro mokok kubui 27 tarik lai je phuro mokok buskango public rong buskang phayo apor sung naliana thanchani pawara phuro boba hing thano ba baija thano na tep da jurung thano
mahike thogi samung khai tongkhai chini o borok bo hai jagao sogi baino hambai jotono no tei norok ano bakso comment khayo saimia go siago honai kebo clearly news phaiye mo kubui no honai kebo saimia kudo baksa borok mahike comment chitra onek khailayo amna sing saimia rong ni sikang mahike comment khaimen chaya tamni ki sing naisina nango jorano kisa jefuro borok pogri kha 27 tarik jotono clear ngnai jotono slamjangmani pore apurse edisi hapangni bagui naikol mani je samung khlaijaknai hini gising kebo saimia kudo mai comment ok ta khalik krodi ogno so ai ta khalek krudi tekisan bagui soijo khai tongari mai ke bokorok tunglai tam labung khasang hera onek pora ganang no amok comment ko khaibinya tamni kai chini education je sing omai ke pora pori phaiye tawaro orke kalaijak mungsamaya amni tiba tension ung tongmanya kai mohaya ko chini borok lebusuk bangba oron bisingo se 120 ba 99 129 mahai ke job manon sing khanai tong ngai jotono to rimaya ble job to judino man thamani yagolo bata jotono rimaya je bongni vacancy phaimase 120 ngai haike palno osake rimanai amno clear lingya khamo jotono singna singlai no phadi 29 jora asungno kok jotono no hambai।